Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg saib sawv daws, ntawm no yog SBK Hmoob Music Foundation. Kuv yog A Li Vaj. Hnub no kuv yuav coj peb sawv daws los mus ntsib peb ib tug qhua tshwj xeeb uas yog peb ib tug xib fwb txog ntawm qhia txog ntawm txuj ci tes taw tub ntsuj thiab na yom. Ces yog li ntawd seb seb nws ho yuav yog leej twg, yog li ntawd peb mus ntsib nws ua ke os. Nyob zoo os. Nyob zoo. Zoo siab uas hnub no koj tseem qee koj lub sij hawm muaj nuj nqis los nrog peb sib tham nyob rau hnub no thiab. Yog li ntawd ua ntej tshaj plaws no ces kuv xav kom koj qhia txog ntawm koj tus kheej thiab hais tias koj lub npe hu li cas, nyob qhov twg tuaj no yom, rau peb ib tsoom saib los sawv daws ho tau paub thiab. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg sawv daws. Ua ntej no ua tsaug ntau nej tseem muaj lub sij hawm muaj nuj nqis thiab caw kuv tuaj koom nej thiab yom. Kuv yuav los qhia txog kuv tus kheej xws li kuv lub npe hu Tawb, xeem Hmoob Xyooj yom. Vaj tsev nyob rau sab Npaum Lij Kham Xais, Mees Kham Kawj, Lav Xaus yom. Yog li ntawd tam sim no ne koj ho nyob rau qhov twg thiab ua dab tsi lawm? Tam sim no kuv nyob rau ntawm Vias Cas no, ces kuv ua hauj lwm nyob rau Vib Thaj Nyaj Lais Phab Lab Xwm Xam. Ua xib fwb qhia no yom. Yog li ntawd noog me ntsis txog ntawm nej tsev neeg ne, nej ho muaj tsawg leej thiab koj ho yog tus me nyuam thib dab tsi? Peb tsev neeg muaj cuaj leej yom, ces peb xya leej me nyuam. Muaj peb leeg ntxhais hlob kuv mus ces muaj ib tug ntxhais yau kuv ces ob tug kwv yau kuv thiab ces muab hais los ces kuv yog tus nyob hauv nruab nrab, tus thib plaub nyob nruab nrab no yom, ces muaj peb tus hlob kuv peb tus yau kuv. Txhais tau hais tias muaj nej xya leej yom. Yog li ntawd kuv ho noog los mus txog me ntsis qhov leej xab thas nab no na yom. Tam sim no koj ne ho puas tau muaj poj niam los yog hais tias tseem xoj? Kuv tseem tsis tau muaj poj niam, kuv tseem ib yam li tej laus lossis peb Hmoob hais tias hluas nraug no, tseem yog ib tug hluas nraug. Ntawm no ces nws yog txog ntawm tsev neeg na yom, ces kuv ho yuav los tham mus ntsis txog ntawm lub tes taw tub ntsuj ntawm no ne koj ho pib los li cas xwb, koj ho piav me ntsis. Tes taw tub ntsuj no ces hais txog lub neej thaum me ces yus yeej nyiam nyiam yom, ces thaum yus tseem me ces yeej nyiam saib movie tej no na, ces yus yeej, muab hais los ces yeej xyaum xyaum puag thaum me me los mas, thaum me ces yus saib nam ces yeej xyaum thaum me los. Li ntawd ne koj ho tau mus kawm qhov twg? Hais txog ntawm kawm txuj ci tes taw no ces muab hais los ces thaum pib kawm tiag tiag yog kawm thaum xyoo 2012 mus rau 13 los txog rau 15 yom, thiab los txog rau 18. Es thaum kawm no yog kawm nyob rau lub hli twg? Thaum kuv pib kawm no ces kuv tuaj kawm, lawv hais tias tuaj kawm xais khu ne, tuaj kawm khu phab lab xwm xam ces tuaj kawm rau pem Vib Thaj Nyaj Lais Phab Lab Xwm Xam Thoob Pooj, lub tsev kawm tam sim no kuv tseem qhia ntawd ne. Txhais tau tias koj, yog li ntawd koj kawm ntawd tag ne, thaum koj tias xyoo 2018 no nej ho mus kawm qhov twg ntxiv? Ib yam li tias thaum kuv kawm ntawd phab lab xwm xam ntawd ces kuv kawm ces kuv ua xib fwb qhia ntawv ntawd ces 18 ces kuv mus kawm lawv cov tes taw Suav na, lawv hu tias koob fum no yom, ces kuv mus kawm nyob rau pem Suav thaum xyoo 2018. Qhov mus kawm ntawm no yog hauv hoo hias lawv xa koj mus los yog hais tias li cas? No mas yog ib yam li tias lawv yeej muaj peev lossis lus Nplog hais tias thwm na, thwm fwm ua hoom no ces yeej yog fwm ua hoom xab phob muaj koo fu lossis tias tes taw txuj ci koo fu, tes taw Suav, ces yeej muaj xab phob hais tias mus kawm tes taw no xav, ces thaum 2018 na. Yog li ntawd koj mus kawm pem tau hov ntev thiab kuv kuj, raws li peb coob leej coob tus kuj tau pom los yom hais tias koj kuj yog ib tug uas tub ntsuj tes taw uas tau zeeg ib tau lub npib kub los ntawm nyob rau teb chaws Suav thiab no yom. Yog li koj ho piav piav me ntsis txog ntawm no rau peb sawv daws tau paub. Qhov no mas ib yam li tias thaum lub sij hawm peb mus training lossis tias mus fwm ua hoom nyob pem Suav na yom, ces mus kawm tau plaub lub hlis, ces lawv muaj ib lub koom txoos sib tw rag txuj thoob teb chaws 65 lub teb chaws na yom, ces lawv thiaj xa tias peb neeg Nplog mus thiab ces lawv xa peb haiv neeg Nplog mus sib tw nyob hauv thiab na. Ces peb mus sib tw ces thiaj tau ib lub npib kub thiab ib lub npib tooj, ob lub. Tau ob lub los yom, kuj yog hais tias tag nrho 65 lub teb chaws ntawd ces koj yog tus tau zeeg ib. 65 lub teb chaws ces yeej muaj txhua txhua lub teb chaws tuaj sib tw nyob hauv, muaj ntau ntau lais kas thiab na yom. Yog li ntawd kev kawm txuj ci tes taw tub ntsuj no ne nws ho puas nyuaj li cas thiab? Qhov no ces yuav muaj teb ob lo lus tias kom tias nyuaj nyuaj kuj tsis nyuaj, hais tias kom yooj yim kuj tsis yooj yim os. Nyob ntawm koj tus tib neeg tias koj nkag siab zoo thiab koj puas nyiam tiag xwb na. Txhua yam no ces muab hais los ces yeej hais tias yam no yog koj nyiam tiag ces koj yeej kawm ces koj yeej tau zoo no xav, yeej tsis nyuaj. Yog yam koj tsis nyiam ces yeej nyuaj no mas. Ces yog tias yus nyiam lawm ces yeej yooj yim rau yus thiab, yeej nyob ntawm tus tib neeg nkag siab zoo xeeb ceem, hais cas, Ab tsi zoo no na laj. Yog li cas thiab? Nkag siab zoo na, nkag siab zoo. Yog li ntawd ne, kev kawm koj hais tias yuav tsum yog tus neeg nyiam mas thiaj li kawm tau no yom. Yog li ntawd nws puas muaj qhov tias yuav tsum ua tes taw nrawm los dab tsi li no thiab? Piv txwv li tias yog tus neeg nyiam li cas, nws yuav tsum yog nyiam rau dab no lossis dab hais tias ok, kuv nyiam yam no kuv ua yam no, kuv tuag siab nthi ua, kuv xub tiag tiag no na yom. Kev nrawm thiab tsis nrawm mas yeej nyob ntawm tus tib neeg thiab. Nyob ntawm tus tib neeg tias koj kawm tau koj tus neeg nrawm ces koj yeej nrawm, yog koj tus neeg qeeb ces koj yeej qeeb. Nws ho puas ຈຳກັດ rau ເລື່ອງຂອງຮູບຮ່າງ tej no? Tsis ຈຳກັດ, tsis ຈຳກັດ. Yog li nyob ntawm koj kiag ne nws ho yooj yim los yog nws ho nyuaj thiab raws li qhov koj tau kawm? Raws li kuv tau kawm mas kuv yog ib tug neeg nyiam txog kev pheej yeeg txuj ci tes taw yeeb yam no yom. Ces kuv muab hais los ces kuv yam lawv qhia me ntsis los kuv yeej nkag siab zoo, ces kuv tsis nyuaj, tsis nyuaj npem nyob kuv. Yog li ntawd cov uas lawv tsis tau kawm los yog tias lawv ho tsis tshua nyiam ne, lawv ho tuaj mus fwm lawv ho lawv yuav siv ความอดทน los ความຕັ້ງໃຈ tej no npaum li cas ความพຍາຍາມ no na yom? Xws li tias cov tsis nyiam pes tsawg tuaj mus kawm no xwb ces nws yuav tsum tau siv sij hawm thiab. Nws kawm los nws yog nws tsis nyiam ces nws yeej kawm tsis tshua tau zoo thiab. Thiab yuav tau siv sij hawm thiab yuav tsum tau ua lub siab ntuj ntev thiaj kawm tiav lossis thiaj kawm tau no xav. Yog li ntawd txog ntawm kev txuj ci tes taw tub ntsuj no ne nws ho muaj qhov zoo thiab qhov tsis zoo li cas xwb? Yog hais txog qhov zoo thiab qhov tsis zoo no mas nws yeej muaj ntau ntau yom, tiam sis kuv yuav hais me ntsis txog qhov tsis zoo. Qhov tsis zoo no mas ib yam li piv txwv tias yog yus kawm tub ntsuj lossis kawm pheej yeeg tes taw no yog koj kawm tsis muaj xib hwb qhia npaum lossis tias koj kawm tsis yog nws hom lossis tsis raug thaj tsis raug seem no na ces nws yuav muaj teeb meem rau koj lub cev lossis ua rau yus tej mob tej nqaij tes taw tej no na yom. Yam no yog yam cia tias feem lossis tias fab tsis zoo. Ho yog tias los piav rau fab zoo no ces yuav ua rau koj lub cev muaj zog, ua rau koj ib cev noj qab nyob zoo, ua rau koj yog ib tug neeg ib yam li lawv hais lub cev noj qab nyob zoo ສົມບູນ na yom. ສຸຂະພາບແຂງແຮງ. ສຸຂະພາບແຂງແຮງ. Yog li ntawd txog ntawm sab tes taw tub ntsuj no ne nws ho muaj tsawg yam thiab, koj hais tias koj kawm ntawm no thiab mus kawm pem Suav thiab no na yom, es koj ho kawm txog sab twg thiab, yam li ປະເພດ twg no na? Hais txog tub ntsuj tes taw no mas nyob hauv lub qab ntuj no muaj ntau yam na, tab sis kuv yuav tsis muaj peev xwm lossis kuv yuav tsis muaj peev xwm los hais tias muaj npaum no npaum no, tab sis raws li kuv paub ces nws yeej muaj, raws li peb Nplog ces lawv hu tias ມວຍລາຍລາວ thiab ມວຍລາວ thiab ມວຍສາກົນ thiab xws li taekwondo, judo, karate tej no yeej yog txuj ci tes taw tag nrho na yom. Tab sis xws li yam kuv tau kawm ntawm kuv tus kheej kiag ces yog lawv hu tias ສິລະປະມວຍລາຍພື້ນເມືອງລາວ no na yom. Ces ib yam li tias cov txuj ci no mas puag thaum ub ces lawv muaj kev sib ntaus sib tua xab mais thaum ib yam li peb Hmoob hais ua tsov rog na, ua tsov rog thaum ub los na. Ces thaum ub mas lawv siv los ua tsov rog sib ntaus sib tua txheej thaum ub. Ces dhau ntawd los ces lawv tsis muaj tsov rog lawm ces lawv muab coj los ua ສິລະປະ ua, lawv ib yam lawv hais tias khaws qub txeeg qub teg cia na, zoo yam peb Hmoob hais ntawd na. Ces lawv muab coj los ua no ces tsam no lawv muab ua ເປັນກິລາ sib tw thoob ntiaj teb no xwb, ເປັນກິລາ thoob ntiaj teb os. Ces los rau taekwondo tej no mas yog txuj ci Suav thiab Kaus Lim. Ho yog Suav no ces kuv mus kawm no ces nws yog lawv hu tias, peb Nplog feem ntau mas peb hu tias kung fu. Kung fu thiab ມວຍລາຍລາວ no ces nws kuj muab hais los ces tsis sib txawv thiab mas, sib txawv lub npe thiab sib txawv cov thaj thas, ib yam li lawv hais tias form na, peb lus Nplog tias form, mus kev lossis mus ntawd na. Tab sis lawv hais tias ມວຍ puas sib txawv no nws kuj tsis sib txawv, vim tias peb ມວຍ Suav ມວຍ dab tsi los yeej siv nrig siv lauj tsib siv caj npab tes taw ib yam nkaus. Tab sis nws txawv lub, thaum piv txwv tias peb qhov lov lossis peb hawm lossis lub txuj ci, lus Nplog ces lawv hu tias form. Form ib yam li form, nws form no mas nws txhais tau tias ib form no ces yog nws yog ib kab taj lossis ib form ມວຍ lawm na yom. Ib ໄມ້ມວຍ, ໄມ້ມວຍ lawv hu tias ໄມ້ມວຍ, ໄມ້ມວຍ, ໄມ້ມວຍ ces sib txawv, ໄມ້ມວຍ rau qhov tias sib txawv li cas, sib txawv ces nws cov thaj mus sib txawv xwb. Tab sis yeej ntau nrig los yeej ntau ib yam, tawm lub nrig muaj nrig muaj lauj tsib muaj hauv caug ib yam, muaj ncaws ib yam. Qhov ntawm no yog muaj yom. Es yog li nyob nrog koj tus kheej ne, ntawm muaj lais Laus, muaj Nplog no yom, thiab muaj Suav, koj tau mus kawm ntawv yam twg yog yam uas kawm nyuaj dua? Muab hais los ces muaj Suav ib nyuag nyuaj zog muaj lais Laus. Nyuaj mas vim tias muaj Suav mas lawv yuav kho kom yus cov tes zoo no zoo no ne, ho muaj Nplog mas yus cia li ntaus no ces yus ntaus lauj tsib thiab hauv caug, ntaus tawm lub nrig tha ma das xwb. Tab sis muab hais los ces peb cov muaj Laus no yeej ntaus muaj zog. Yog li koj poj tab kuv hnov koj hais me ntsis hais tias tam sim no thaum ub mas yog lawv siv cov muaj no los mus ua rog yom, tab sis mas tam sim no yog lawv coj los kheej kham lawm xwb. Yog li ntawd koj ho puas tau mus kheej kham nyob rau qhov twg thiab? Kheej kham ces yuav piav txog me ntsis thaum kuv mus sib tw pem Suav xws li kuv mus fwm hoo ces thaum ntawd mas kuv mus sib tw cov muaj, peb mus kawm muaj Suav na yom, sib tw nyob pem Suav xyoo 2018. Ces dhau ntawd los yog 2019 ces kuv mus sib tw, npaj no ces peb ho sib tw nyob rau Kaus Lim teb na yom, ces ho yog sib tw muaj lais Laus lawm. Xyoo 2019, thaum mus sib tw tim Kaus Lim qab teb tid ces yog xyoo 2019 ces muab hais los thaum ntawd mus ces kuj tsis tau zeeg tab sis tau thib tsib, las vas xum xwm ne, tau thib tsib. Ces dhau ntawd los ces kuj mus sib tw, rov qab mus sib tw Kaus Lim tiam sis thaum ntawd muaj kab mob ces peb mus tsis laib tid thaum 2021 na yom, ces peb cia ua, peb cia thaij clip mus sib tw online na yom, ces tau thib tsib dua thiab. Rov qab mus ntawm ko yog online ntawm ko yog mus Kaus Lim rov qab mus qhov qub los? Mus lais Laus, mus lais Laus li qhov qub thaum uas xyoo 2019 mus ntawd no yom? 2019 ces mus thawj zaug ces 2021 mus online, tiam sis laib thib tsib, kuv laib thib tsib os, muaj ob tug phooj ywg Nplog nkawd laib thib ob thiab. Peb cov lais kas sib tw online na yom. Ces dhau ntawd los ces xyoo 2022 no, ces sib tw nyob pem Xeev Khuam tau, sib tw muaj lais Laus yog tau ib lub npib kub thiab, tau thib ib thiab. Npib kub yog zeeg ib kiag no yom? Cov no yog lawv hu tias pas phej dab tsi? Lawv hu tias kas kheej kham fob muaj lais Laus no, xis las pab muaj lais Laus. Ntawm no ces txhais tau hais tias tau mus kheej kham uas tau zeeg ib ntawm tau 15 lub teb chaws tuaj sib tw nyob teb chaws Suav xyoo 2018 yom, ces ho los rau 19 thiab 21, ces ho los rau qhov kis las laj xus no yom? Kis las laj xus no ces yog lawv hu tias kis las heej xaj no yom. Yog li ntawd cov uas koj hais tias mus sib tw kuj tau zeeg ib los tej no na yom, yog li ntawd puas koj lawv ho puas muab npib rau koj nqa los li cas? Muab mas, cov npib kuv twb nqa tuaj no thiab. Lub no na yom, lub no ces yog lub sib tw xyoo 2018 nyob Suav teb. Lub no yog lub las vas lawv tias tau zeeg ib na yom. Lub no yog lub lawv hu tias npib kub no yom. Ces tuav tau mas. Lub no yog lub npib kub uas no sib tw nyob rau Suav teb no yom. Thaum xyoo 2018 ces lub no kuj yog ib yam thiab, lub ko thiab lub no los tib lub tiam sis lub no mas lub peb Hmoob hais tias npib tooj. Npib tooj no ces yog las vas thib peb, laib thib peb na yom. Ob yam no yog ib yam tes taw xwb los yog tias nyias muaj nyias thiab? Lub npe tes taw mas yeej yog koo fu tiam sis no yog tsis, yus ua tes taw qhuav. Ho lub no mas yog kuv ntaus tus hmuv na yom. Siv tus hmuv ces tau lub no. Lub ntawd ko yeej lawv ho hu tias muaj dab tsi thiab? Lub no yeej koo fu ib yam thiab, tab sis lawv hu txawv me me tias tus pas no yog kuv tsis nco qab tias lub npe yog li cas no yom. Ho no mas yog yus ua tes taw qhuav xwb tsis muaj dab tsi na yom, tes taw xwb. Ces no yog lub no yog lub lawv hu tias npib kub. Ho no lub lawv tias npib tooj yom, peb Hmoob npib tooj ces nws txhais tau tias laib thib peb no xwb. Ho npib nyiaj ces thib ob. Ho lub kub no ces yog thib ib no yom. Ces laj xus yog 2022 hauv teb chaws Los Tsuas no ces yog lub no, lub no yog peb sib tw pem Xeev Khuam na yom. No yog laj xus thaum kis las heej xaj. Ces lub no yog lub npib kub thiab mas, thib ib thiab, yog tau zeeg ib thiab ces lub no yog lub thooj hais, lub thooj hais him na, lub pob zeb, lub hub no yom. Ces tus no yog tus xas nyas lab, tus tsiaj. Tus tsiaj xas nyas lab. Yog li txhais tau hais tias koj kuj tau cov yam li tias phom ngas tsis yog dig li na yom. Cov no yog cov phom ngas na thiaj tias ua ib sim neej ces tau cov li zoo no los saib dab muag no xav. Zoo tshaj li cov no mas yog ib qho uas lawv hais tias yeej yuav tsum yog tshaj li tshaj plaws thiaj li laib thiab no. Yog li ntawd qhov ntawm no na yom, Ces yog cov beat uas koj tau los yog li ntawd, tom ntej no ne koj ho xav tias koj lub hom phiaj yuav ua dab tsi mus ntxiv xwb? Tom ntej no ces lub hom phiaj ces yeej hais tias yog ib yam li piv txwv tias yog yus muaj peev txaus na yom, ces kuv xav qhib ib lub chaw lawv hu tias gym na, lub gym ออกกำลังกาย lossis qhia peb sawv daws ออกกำลังกาย kom sawv daws lub cev zoo lossis qhia tub ntsuag tes taw li no phiaj yeeg tes taw no yom. Yog tias yus muaj peev txaus no, lub hom phiaj yog li ntawd. Thiab qhov tseeb tias ib lub hom phiaj ntxiv thiab xav ua ib tug lawv hais tias นักแสดง no si xav, ib tug tub ua yeeb yam no xav. Lub hom phiaj ces yeej yog xav ua ib tug นักแสดง ระดับ ib yam li tias mus deb deb no xav. Cov นักแสดง no yog kuj ua mus txog ntawm kev ntaus tes taw tub ntsuag, ntaus tes taw tub ntsuag los yeej tau ib yam. Feem ntau mas peb cov no mas yeej yog mus rau faim lawv hais tias action no ces toj xub sib ntaus ntau npub no xav. Ces lub hom phiaj mas yeej xav yog ib tug superstar no los sis no yom, ความฝัน los sis txoj kev npau suav mas xav li ntawd tab sis ntshe tsam yus ho mus tsis txog xwb. Yog li ntawd piv txwv hais tias, piv txwv pas tas koj hais tias yog muaj peev ces koj yuav ua lub gym thiab xav ua ib tug นักแสดง na yom, tab sis ho piv txwv ho muaj peev es kom ua txhawm rau cov Hmoob ne koj ho puas xav tias nws yuav muaj lub hom phiaj zoo li cas xwb? Piv txwv yog tias muaj peev ua txhawm rau Hmoob ces nws yeej zoo ib yam li kuv hais mas. Yog yus qhib tau ib lub ces txawm yog leej twg los tuaj, yog lawv nyiam txog txoj kev phiaj yeeg tes taw los sis txog yam fab hais tias ออกกำลังกาย tej no na, ces leej twg tuaj los yeej txaus siab thiab qhia tau li yus txawj no yus paub. Ces qhov no yog tias qhia rau txhua txhua leej no yom, tsis cam nej ces yog yam hom neeg twg. Yog, lawv ib yam li hais tsis sib faib no yom, tsis sib faib no.